nanglitum neli YouTube channel unsubscribe nangkori dun det. Angnim nem proof pik lapen nelitum hadak ke cholong ta lason lo. So, hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new cooking vlog. So, neli channel kelang don arat aphanta kardom pajirlo, kardom. So, pini abangke hedi, neli nangtum aphan ako akimi recipe nangvanpi thu, lasi kopi recipe lo ma. Lake ili arnivang ta choverlo, so recipe ke hedi, kecho selet atum ta dolo, kecho selet le atum ta dolo. Jo hini cho selet tame hedi, laso ahormu ke choveklo. Lapen choche do upai avelo, lasi non abangke laso ahormu si neli kaprek style pensi tun ponpo, selam ponpo. So, alam ta ningje ponbompo, akam abang ta ot ponbompo. So non abangke ahormu abang neli paklang ponpo, kopi ahormu lo ma hedi. So ahormu abang neli dun sibi koklo, lake kopilo, oi, konglong phit lo. So, lake phurui athe, lasi la phurui athe si hedi, neli kaprek style si selam ponpo. So nanglitum video abang skip kori non, kosonsi kopi pensi keselam ponji ma hedi. Neli nanglitum aphan nangsi share pon-ik bompo, nanglitum nanglangdun ik bompo. So non abangke lale, koson abangke klem ponji le, process abang le klem nangthulonang de. So, hello everyone. Non abangke neli kitchen room alo. Pini kitchen room ke ladak theng pen kachothor a-kitchen room along abangsi neli kevang chotun chodang adim hedi, daksi vanglo. Non abangke ladaksi recipe abang keselam ponji. So, ahormu abang selam ponnang de. Lapen non theng ke thor-etlo jo. Sardihun abang theng thor-etlo, non dak an ituni aphan hedi. Lapen ili Karbi atum hem along ke lason kedo si kachelon, mane Karbi hem det lo, mane anuttin hem ta hedi lason do chelon, mane theng pen kachothor asoka hedi, mihip lason do si chelon, lason along ketun a-taste abang le kaprek, ingho ede along a-taste hedi kaprek, lapen gas along ketun ahan a-taste le kaprek. Lasi non abangke ladak la phurui athe abang hedi, ladaksi selam ponpo me along. So non abangke ame thorlo jo ladak, lasi ladak theklo abang sodak lo mati di, lasi laso theklo phur abangsi ladaksi ako phurui athe abang enpo thupuklo. Lapen non abangke phurui athe abang ladak biponnang. La theng abang en nang ho. Ke neli la-an lo jo. La-an lo phurui athe abang biponji. Si neli ladak pum pholo jo bipon. Anke la theklo keso or thir nang ho. Kita pu padonang, laso thak ako theng thorunpo hedi. Lapen soka along ketun lup long hedi, iri ke ikveklo, athe la theng aki-ik podo titi ma hedi. So laso recipe neli keselam pon abang hedi, arnisi nelitum Guwahati dam boda la City Dhaba along hedi, hadaksi nelitum an nangkecho ya hedi. Amatsi haladaksi laso recipe abang kecho a-taste longlo ya hedi, lasi pini neli ta lason selam ponpo, lapen nangliphan nangsi share pon-ikpo. So chomepikji, ok avedet ta choklo hedi. So koson abangke selam pon, la nangliphan nangchepaklang ponpo. So non abangke me ta thorlo ladak. La arlo si phurui athe abangke dolo. Lapen mo-an abangsi, mo-an a-process abangsi neli ako nangliphan nangsi share pon thekpo. So non abangke dak lengton-iklonang. Ko laso la pamen det sinang, la kemen kome sita adha ghonta bai nangji pon hedi. So la pamen det sinang. Okay, mo-an le ako chetong sinang. So, hello everyone. Non abangke hala phurui athe abangke dak phi ponbomlo mati di. Arji ding kluilo jo. Lasi non abangke la kaprek a-process abang le selam pon thulonang. Lake kopilo, jo lang-ik tha. Harsun kelok amek akethe atum si en pon hedi, la mo joike pen en long phan pulo. Lason ahu hek-et ta chok, hek-et ta chok hedi, la hek-etpo. Lapen nanglitum ta lason choselam-ik tha di, chomesenji ho. Take nangli mosola lahai jada pidun nangnelo. La non neli koson ma keselam hedi, lason bonai-iknoi. Chunu dak pulote monit aphan nangthan-iknoi hedi. Ba chomesen pusita nephan nangthan-iknoi. Obviously nanglitum chomesen pusi puji. Chomesen pu chot ta kali, chomepik pusi puji hedi. Si non abangke la ahu hek ponbom lang hedi. A-process abang nanglitum nanglangdun-ikbomnoi. Neli step by step nangliphan nangpaklang pon-ikbompo. Phurui athe a-recipe kosonsi selam pon ma. So non abang ke la birik le hedi, ingthan pon pet pet nang hedi. Jo, lang-iknon. Mane mo aphi abang ke la pini joklo po pu alam hedi. Hedi pen tum joklo po pu alam lo. Lasi non abang ke po ingbeng pen pet pet jo. Jo. Okay, finally ahormu abang men ma menme ma langdam nang de, jo lapen. To me kri thu hedi, ok ekdom phi meme anlo jo. Me kri ke me thu ke hedi. Jo lang-ik tha. Ke non lang. Oh, me angtan sopik ah. Ephar ke sekhak lo, ephar abang ke menme lang hedi. Menme lang le men menlo. Ta mane ephar abang ke la me kri kephun athu abang ke sekhak lo yo. Menlo. Neli pum pho ma yong di, iphi pon. Jo, ephar ke sekhak lo, me kri phu thu abang ke, me kri phu phe thu abang ke menme det le. So non abang ke kiphi ta lo jo, lahelo ekdom angnim nem prup pik, lapen non abang ke la cham pon det la, la abang ke cham lo, la phit amo menu elang ma didi, amatsi laphan kanghong lo didi, non la cham det lo didi. Ako wifi de jo. Dak gas on klekpo, anke dak la harsun kelok, lapen birik di, dak armu ponpo. Non la harsun kelok, dak pinang ode. Jangthu pen kali angse de. Gas ame di ba bihoi nang ho. Athak aphu abang lum enangpo. Dolang ke, ala me kri kephun athuma, la-an abang ke me kri kephun athuma hedi, lapu pa theklong athu kepho abang ke, seksi dalo la me kri kepho thu abang ke se ik-et lo jo. Langtha, ik susu ma. Si la-an abang ke pu lep lir ma pada chor na. Ki kring kring achok hedi, bosta alu abang ter thora poplo kuru ethe ba amatsi neli kiba kike dalo. Jo lang-iknon. Ne prup pik. Lapen chinilo bon di nanglitum ta neli kopisi selam ponji ma ke. Neli alu kiphi a-recipe pini ke nanglitum aphan share pon ke. Alu si hedi, phi ponpo, la harsun kelok, lapen birik, anke jangthu kevai pidunpo hedi. Chomepik lo, nelitum hadak kecho ta di chomepik, neli kave cho ethu selam lo, la pini abang hedi. Alu pitika pulo hedi, alu kitung. Lapen nanglitum ta la neli keselam sonthot selam-iktha. Chonodak longte neli nangpu-ikpo. Jongsi nanglitum kecho selam chonodak la non neli keselam ason chonodak longte nanglitum neli YouTube channel unsubscribe nangkori-dunde. La-an lo neli guarantee nangpi hedi. Unsubscribe kori-dunde jongsi chonodak longte. Chomesen longte ako nangchi-share pon-ik lima anu kaprek atum aphan nangjirpi jirpo atum aphan. Jongsi chonodak longte unsubscribe kori-dunde de. Lake se kring lo jo. Ke labang ke dak thongphang nang ho. La kiphi a-flavor abang le kaprek a-taste kelongji, lapen ako angnim ta hedi, la kiphi angnim abang hedi kaprek lo angnim kelongji. Lasi non abang ke neli kiphi si phi pon lo, kadokave ta. Lapen birik ta do. So, thomte chonede poi di amatsi la koso hoi. Do-e, laso birik ke la-an so-e ho. Abirik sa pum the chot lake. Cholo. Menthu pipe lake. Lake menthu elu. So recipe. Tangme elu di, la pangsam muchot si na. Lapen. Ladak ke nanglitum mosola kepidunde pin choklo. La alu ta tan jo. La alu abang ta tanlo, phurui ethe abang ta hedi. Lason abang ke la, lapensi paler bompo lo la birik abang jo. Ane rok rok he. Na bisi paler ota kali. Be rok rok ya lo. Nelitum hadak kecholong ta lason lo. Nelitum haladak City Dhaba along kecho ta lason hedi keselam pon. Lason birik kephisek ring ta longponlo, anke harsun kelong kephisek ring ta longponlo hedi. Lapen paler o-e, lason be rok rok ya hedi, lasonsi kebonai keselam pon hedi. Lasi neli abang hadak lang-etlo. Oh, lason ke nelitum ta hem choselam ke-ile laho masi hedi. Ano lo. Lasi choselam ponpo lo jo. So, dak abang ta lo. Non abang ke labang ako paler abang koi. Lasi jo. Men pamil jo. Pura adha ghonta abang nangpon laso ekdom so set lo, me kri hedi. Nangning ke nem puk pik lo. Lasi kachudor di desi chume masi the phove lo ke-en pon. Tep ni lo jo. Langset patep ra ta nanglo. So non abang ke neli dak ako me tan do ta. Lasi non abang ke gas on. Ajathu kevai hedi. La bidunpo. Pen hedi ajangthu sose kosi, labang bidun nangpo, hala ajangthu kevai angni abang ta do nai. Anke labang ta dak jok nangpo. So non abang ke ingti jok nang la. Lapen lahelo pini keselam pon phurui athe recipe abang ke. Phurui athe ta kephilo, harsun kelok ta kephi, lapen birik ta kephi, lapen jangthu kevaisi kepidunlo, asapso pasek ringlo jo, jangthu karnu hedi. Lapen nangthan nai share pon ipo pulo. Kai mat ke ki-up, kalangdang, jangthu pen cho-olo mati di. So pini abang ke kephisi selam ponpo pulo. Jongsi nangning dok pulote like pi-innoi.